Третий ковёр не открыт. Есть посмотреть. Я ещё не знаю, иногда второй день народ больше ездит, да? Почему так? Но по взвешиванию.